paripuṇṇassa pattacīvaraṃ aggaṇho, saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā kalyāṇadhammena upajjhāyena saṅgho aggadhammaṃ upasampādeti. Āyasmatā kalyāṇadhammena upajjhāyena yassāyasmato khamati, aggadhammassa upasampadā. Āyasmatā kalyāṇadhammena upajjhāyena so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ aggadhammo āyasmato kalyāṇadhammassa upasampadā bhikkhu parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ aggadhammo saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā kalyāṇadhammena upajjhāyena saṅgho aggadhammaṃ upasampādeti. Āyasmatā kalyāṇadhammena upajjhāyena yassāyasmato khamati, aggadhammassa upasampadā. Āyasmatā kalyāṇadhammena upajjhāyena so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Upasampanno saṅghena aggadhammo āyasmatā kalyāṇadhammena upajjhāyena khamati, saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.